Partamo, sanduak sombong, sanduak dukuang. Kini baa mangko ndak takana dek urang sanduak ko lai, Ustaz? Urang batanak jo rice cooker, maangek-angek jo magic jar, mangocok talua jo mixer, manggiliang lado jo blender, mambarasiahan karpet jo vacuum cleaner, suami nan gadang karengkang buser. Adi ndak takana dek urang sanduak dukuang. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Baa mangko bagarito jo iduang baru? Kalau di urang lamo, garito no. Kini nan lah dipamode namonyo. Ado masker. Iyo kan? Nan biaso kan paruik anak ketek nan diagiah garito ko. Ah, sajak covid itu muluik awak. Tapi ndak baa tu, ganti cadar. Iyo kan? Karena perempuan juga disuruh bercadar, cuma modelnya yang beda. Mudah-mudahan kita terhindar dari segala macam virus. Tapi virus yang paling berbahaya itu bukan corona, bukan covid. Tapi apa? Virus yang dibisikkan oleh iblis ke dalam hati kita, sehingga hati ini durhaka kepada Allah. Namun anehnya, setelah iblis itu berhasil meniupkan virus ke dalam hati kita, tapi ketika kita akan meninggal, kita menyesal. Sehingga minta balik hidup ke dunia ini. Itu ndak satu surat Allah berfirman. Dalam surat Sajadah ada, di dalam surat An-Nur ada. Ya kan? Di dalam surat Al-Mu'minun juga ada. Orang yang telah hampir mati minta dihidupkan kembali. Kalau dalam surat Sajadah apa? "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Sekiranya kamu melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepala mereka di sisi Allah. Sabananyo kalau urang sombong di dunia ko, Pak, kapalonyo kan mancorongak. Dikacak bak langan lah bak langan, dikacak batih lah bak batih. Basutan di mato, barajo di ati, ndak ado urang nan sagaduak awak. Iya kan? Tapi ketika kita akan mati, orang yang congkak dan sombong itu menundukkan kepala. Ndak sakadar kapalonyo tunduk, ando, mambana. Kalau urang Padang nyo, yuk babana pokok Padang. Apa katanya? "Rabbana, ya Tuhan kami. Absarna, telah kami lihat, ya Allah." Apa yang dilihatnya? Kalau dia yang sombong itu, dia sudah melihat bagaimana gejolak neraka. Sudah diperlihatkan kepadanya ketika akan mati itu. "Wa sami'na, kami dengar, ya Allah. Farji'na, kembalikan kami, ya Allah. Na'mal salihan, inna muqinun. Kami akan beramal saleh dan mayakini." Tapi lai amuah jo Allah mambaliakan? Ndak. Karano aja lah sampai. Iya kan? Ah, kemudian dalam surat Al-Munafiqun ado lo tu. Manyasa ndak basidakah. Manyasa ndak bainfak. Ah, katonyo ka Allah. Allah manyuruah di ateh, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah hartamu sebelum hadir kematian kepadamu. Itu ndak didengarkan semula. Ndak didengarkan, bertahun-tahun ndak didengarkan. Malah puluhan tahun ndak didengarkan seruan itu. Tapi biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, malaikat maut lah tibo, ah, katonyo. Mintak tangguh kamatian. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Bagaimana kalau ditunda kematian saya, ya Allah? Saya tidak berinfak sedikit lagi. Semua harta saya akan saya infakkan. Tapi tundo kematian kami." Apa kata Allah? "ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون." Seseorang itu apabila sampai ajalnya, ndak bisa ditunda lai. Ambo ka lah sampaian di ayat di ateh, bangko ndak ang dangaan, kecek Allah. Kini mati se lah ang lai, cek Allah. Nah, tu kalau inyo laki-laki tu. Babayo ndak kalau awak sombong ka Allah? Babayo, bapak-bapak. Babayo. Makanya jangan sombong kepada Allah ini. Kita dilatih beribadah ini untuk merendahkan diri, untuk tawadu. Dalam prakteknya, ketika kita sujud, randah kaniang awak dari tumik. Kalau imam pagi hari Jumaik tadi mambaco surek Sajadah, "وهم لا يستكبرون," kecek imam. Mereka tidak sombong, maka kita langsung terjun ke tikar ke bawah tanpa rukuk, kita sujud. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته تبارك الله أحسن الخالقين. Ah, baru bangkit baliak ka ateh. Baco ayat baliak. Inyo sambuang dek imam, awak manyimak. Di kalau awak di lakang tu, ibu-ibu, bapak-bapak, jan kareh-kareh lo awak baco. Taganggu imam di muko. Tadanga di awak salam. Kan banyak nyo urang, "أشهد أن لا إله إلا الله." Ah, muncuangnyo bunyi jariang lah tu. "وأشهد." Ndak paralu awak makmum tu mangareh-ngarehan lo, tadanga di awak salam. Bialah imam sorang. Kan ado urang, "رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفع." Ndak taganggu urang kiri kanan. Ha? Jadi, "وهم لا يستكبرون" tu mereka tidak sombong. Sombong ko ndak ado nan salasai doh, Bu. Bara macam sombong di ibu ke? Itu kana kaji 4 tahun nan lalu, kan? Abih ambo kanaan baliak. Partamo, sombong sanduak dukuang. Kini baa mangko ndak takana dek urang sanduak, kalau urang batanak jo rice cooker, maangek-angek jo magic jar, mangucok talua jo mixer, manggiliang lado jo blender, mambarasiahan karpet jo vacuum cleaner, suami nan gadang karengkang buser. Adi ndak takana dek urang sanduak dukuang ko lai. Ikan karano urang ndak mangadang nasi lai. Di rice cooker aianyo diagakan. Sanduak dukuang tu dibuek dari tampuruang sayak, dilicinan di ampaleh. Setelah dirauik, sudah tu diagiah batangkai jo batuang, dikabek jo rotan. Ah, dilatakan, disisikannyo di dindiang rumah. Namonyo tadie. Iya kan? Ah, keceknyo, ambo hebat. Waang pariuak awak itam tingga di bawah tungku. Ambo disisikan di dindiang rancak, tinggi darajat ambo. Ndak sadar sanduak dukuang ko doh, duo kali sahari maranang aia angek. Iya kan? Batanak urang pagi, lah dikada urang masuak dalam. Batanak urang sore, masuak lo ka dalam baliak. Dek acok tabanam di aia angek ko, rotan lapuak, bilah pacah, sayak pacah. Kama badan sudah tu? Tacampak ka tong sampah. Jo sia badan ka mangadu? Mangkonyo jan sombong sanduak dukuang, randahan ati ka Allah. Tu nan kaduo, sombong kudo bindi. Apak-apak lai ado jo naiak bindi? Ah, sakali-sakali naiaklah. Ma nan manang antaro kusia jo kudo? Ha? Nan kecek kusia manang kudo, nan kecek kudo. Bab itu, nan kecek kusia, walaupun pitih awak dapek, tapi marasai kanai kantuik kudo, ceknyo di muko, cek. Kantuik kudo ko ndak bagarah baunnyo doh, Pak. Di jayek kanyataan, manang kusia, kalah kudo. Kalau di Padang ko, Pak, tampek kusia makan tu di rumah makan Terang Bulan di Banda Olo. Anyo mintak nasi ampera tu, dah lapau nyo bawo ka ateh bendi tu. Lai ado babasonyo ka kudo ko, "Samba dang do," cek. Lai ado? Lah duo kali kusie ko makan ampera, kudo ko dapek sagu bacancang tu. Kok kancang lari, babuih aia salero. Kok talambek lari, cambuik gatah nan di arangan. Ndak bitu? Limo panumpang, bendi dielo, ciek panumpang, bendi dielo, paneh ujan, bendi dielo. Kok lai bebas se ndak baa doh. Awak dikendalian jo tali kakang tu. Ah, sudah tu mato ditutuik lah, kiri kanan. Ibu alah mancubo batanyo ka kusie, baa mangko mato kudo tu ditutuik? Alun lai? Ambo lah ambo cubo. Iya kan? Baa mangko batutuik nan mato kudo ko, Bapak? Supayo jan nampak di kudo ko urang magiah pitih ka awak, cek. Indak marasai kudo. Ah, pitih kusie manyimpan. Ah, kalau tibo di rumah tanggo, sia nan kusie ko, Ustaz? Nan kusie tu istri, nan kudo tu suami. Ndak ibu-ibu tu minto pitih, ya? Jadi, apak-apak sadarlah awak ko. Nan katigo, sombong padi ampo. Padi baisi baa nyo dalam sawah tu. Baitu nyo. Nan padi ampo baa? Mancorongak ka ateh. Baa mangko mancorongak, isi ndak ado. Ambo tinggi samampai gagah, cek. Waang pendek bungkuak, cek. Padi barisi ko saba se, bialah, waang gagah tinggi, ambo pendek bungkuak, bialah. Kutiko manyabik, padi ampo ko tatap disabik urang, Pak. Kutiko mairiak jo malambuik, tatap diiriak urang jo dilambuik. Tapi kutiko maangin, sinan badan tasisiak. Ikolah nan nyo laguan dek Pak Zalmon almarhum, Ratok Padi Ampo. Mako ditanyoan nyo lah maningga lo. Iya kan? Api baa lai? Alhamdulillah, di ambo lai dapek pantunnyo ciek. Ambo baco nah. Jadi, nan padi di, beko pantunnyo tu. Padi tadi ampo, nan boneh kama jatuahnyo kan? Ka lapiak, kutiko urang maangin tu. Nan ampo, tabang kalua dek badan ringan. Padi nan boneh tadi dibawo urang pulang. Lah sudah dietong urang zakat padinyo anak 10%, sudah tu dijamuan urang di eler, dikaka jo ujuang jari. Iya kan? Lah masiak ditumbuak. Sudah ditumbuak, diindang. Sudah diindang, dipiliah atah. Lah dipiliah atah, dibasuah dalam panci, dimasuakan ka dalam pariuak, ditanak urang. Diapian urang mananak tu kambang bungo limau nasi tadi jadinyo. Dibuek urang sambalado, bakinco jo lauak teri, iya kan? Kemudian sudah tu dibanyakan asamnyo, diuwokan urang taruang. Kutiko urang manyuok nasi jo talua dadar, bismillahirrahmanirrahim. Bara baiaknyo nasib padi barisi tu. Tapi nan padi ampo tadi, bapaneh baujan di bawah jarami. Awak ndak dibawo urang pulang. Itiak ka lai mamakan, Ustaz, kok nyo makan itiak ndak baa lo. Itiak tu muncuangnyo pakai filter. Tantu dinyo nan ampo, tantu dinyo nan barisi. Ah, urang ko ka baladang lado lai. Nyo bakalah badan samo jo jarami, sinan baru maratok, ah, itu nan ratok padi ampo. Ah, baa pantunnyo? Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak lumbuang, disisiah angin di tampian. Jadi judulnyo buek seko Ratok Padi Ampo. Nyo urang nan marekam ko santiang mambuek judulnyo, Bapak. Awak usulan itu judul. Ah, jadi urang nan sombong ka Allah, tasisiah nanti di akhir. Ado urang batanyo, "Pak Ustaz, nan manciptakan manusia tu Allah. Ya kan? Kemudian manusia nan durako tu nyo baka dek Allah, jo narako. Manusia durako dibaka jo api narako. Ndak rugi Allah tu, nyo lah payah manciptakan. Ah, jawabnyo, urang ka sawah, bapak-bapak, ibu-ibu, partamo sakali nyo ka sawah tu, ya kan? Nyo lunakan luluak ko dulu, ko nyo masuakan aia. Sudah tu nyo anam padi, nyo siangi rumpuik nan mangganggu padi, tu nyo agiah pupuak. Ah, kok ado baiko buruang nyo garo, supayo jan abih di buruang padi tu. Abih ko lah masak nyo sabik. Nan nyo bawo pulang nan ma? Nan ma? Nan barisi tadi kan? Nan ampo tu nan nyo bawo pulang. Ah, tu, supayo itu jo Allah. Sahebat-hebat urang ka sawah, ndak amuah nyo mambawo padi ampo pulang doh, Pak. Isi ndak ado. Ah, jadi urang nan dibaka di narako ko, ah, samo jo padi ampo tu. Nyo baka sudah Allah, ndak ado gunonyo tu. Karano ndak taat ka Allah. Jadi, dengan amalan-amalan Ramadan yang kita lakukan setiap hari ini, semenjak subuh tadi, kita sebelumnya salat sunat fajar. Mungkin sabalunnyo qiyamul lail. Mungkin sabalunnyo setelah baruduak mambaco Al-Quran. Sasudah tu takana lo di awak, ado di rumah nyo latakan di pangurus masajik, celeang anak yatim. Ni kami bitu, Pak. Banyak lo dapek tih jitu, Pak. Paralon ko nyo potong di pangurus panjang wa, ah, tu nyo agiah tutuiknyo, nyo agiah bapo. Ah, nyo anta ka tiok-tiok rumah. Banyak pitih dapek jitu, Pak. Ndak celeang masajik. Celeang masajik ko kok jalan ado nan purak-purak lalok, Pak. Ndak nyo isi doh. Iya kan? Ha. Ah, antaan itu ka rumah. Iya kan? Iya kan? Itu di kami, di Limau Ani. Banyak isinyo. Walaupun pitih yang kato 100 kan, 1000 kareh tu. Tapi barek banyaknyo. Iya kan? Kalau celeang di jalan masajik ko, ado urang itu-itu. Sajo kutiko celeang ni lah, alah talampau celeang tu jago liak. Ndak siko doh, di tampek lain. Siko mah ado urang co itu. Iya kan? Akhirnya nanti amalan-amalan kita ini menjadikan kita berubah kepada yang lebih baik. Itu harapan kita, itu usaha kita. Untuk itu kita minta tolong juga kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Jan dibaco ayat tu kutiko salat sajo, Pak. Di ateh kandaraan baco, di ma sajo baco. Kalau indak Allah nan manunjuaki jalan bengkok nan kito tampuah, picayolah. Ihdinas siratal mustaqim. Minta tolong ka Allah taruih. Ah, nanti akhirnyo awak barubah kepada yang lebih baik. Apa yang lebih baik tu? Ah, ko contoh. Di kampuang ambo ado ulek bulanceh namonyo. Di Padang dinamoi urang ulek bulu. Ulek bulanceh tu, kuliknyo samo jo daun kayu. Jadi, nyo kalau ado di jambu paraweh, di jambu aia, ndak nampak dek awak doh, Pak. Nyo samo jo daun tu. Dan inyo ndak baniek nak mamantak awak tu. Tapi di awak ndak nampak, tagisia. Ndak tangguang sakiknyo doh, kalau lamah lah darah, bisa baranti jantuangnyo, tu bisonyo. Kemudian, baiko lamo-lamo nyo maninggaan gata. Ha, kan gata siko nan nyo pantak tu, ha. Ah, digawian kamari, pindah lo nyo kamari. Bisa badan tu sambok bantuak gali gato. Ya kan? Ah, tu ulek bulanceh. Ah, sudah tu nyo curhat ka Allah. Ya Allah, kalau co iko ambo taruih tu taniayo manusia nan mamanjek jambu aia ko. Ambo ndak sangajo mamantak inyo doh, tapi tasingguang biso ambo di inyo. Ya Allah, ambo ingin barubah. Kalau jadi ulek bulanceh ko jo ambo, banyak urang taniayo dek ambo. Ya Allah, izinkanlah ambo barubah. Nyo izinan dek Allah, Pak. Kalua aia ludah di muncuang. Aia ludah tu babanang-banang, nyo pintal jo tanduaknyo. Ah, berbentuklah dia kepompong. Kepompong tu sajo, Pak, kalau lah kalua nyo sinan, itu ka banang wol, Pak. Alah bamanfaat untuak awak tu. Aia ludah ulek tu nan jadi kepompong tu untuak banang wol. Lah bamanfaat untuak manusia tu. Bara ari nyo dalam kepompong tu manginap, 40 hari. Ndak ado pulang ka rumah bini lamo, ndak ado ka rumah bini baru. Nyo haniang se dalam kepompong tu. Iya kan? 40 hari ndak makan. Kalua nyo beko, Pak, lai ulek jo nyo lai. Lah barubah jadi kupu-kupu. Di urang Minang namonyo ramo-ramo. Malah itu dijadikan pasambahan adaik kalau urang ka manganangahan siriah untuak tamu. Adaik tamu dibawo naiak, sambah diangkek parmulaan kato, siriah sacabiak parmulaan baso. "Oh, Sutan, iyo, ka barundiang jo Sutan sapatah, laluanlah, manitahlah, Sutan." Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, maraok ka ruang tangah, inggoknyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, talatak di ruang tangah, di lingkuang urang nan rapek, barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak wari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Saribu dayang manggatiah, randah sakiro ka tajawek, tiok dijambo tinggi juo, jan ka ratak batambah mudonyo nan lai. Karano siriah jo pinang lah ka tangah, siriah mintak dikunyah, pinang mintak digatok, kunyahnyo kunyah niniak mamak, nak sanang ati si pangkalan. Cubo ulang baliak. Indah sayapnya kupu-kupu itu, berkilat dan berminyak. Dia hinggap di sari-sari bunga, bisanya nggak ada lagi. Dia berubah, sudah jadi kupu-kupu cantik. Amode itu awak andaknyo, sudah dilatih badan puaso. Saya doakan jamaah Musala Muhajirin ini masuk surga semuanya. Lai ado kue, Bu? Lai ka tangah lah, lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.